Willkomme bei einem weiteren Video von mir, Baba J. Und das Mal sind wir bei Daily Dose of Internet auf dem Kanal unterwegs. Und wir schauen uns zusammen die Best of the Internet, schauen wir uns zusammen an. Ja, Mann. Ja, keine Ahnung. Ich hoffe, es kommen ein paar geile Videos, Mann. Okay, gönnen wir uns, ja? Hello, everyone. This is your yearly dose of internet. I'm free. This video got 20 million views on Instagram because this dog sounds like a man. It's okay, buddy. It's okay. No. Sorry, ich muss den Hund nochmal, Mann. This dog sounds like a man. It's okay, buddy. It's okay. No. Gar kein Bock, Mann. Oh, you're good. You're good. Was machen jetzt die, Mann? Okay. Hey, yo, bud, What the fuck? You want this Cheez It, fool? Okay, Dogfight, Mann. These people are trying to make some bread. Ist der gerade ohnmächtig geworden? Oh, what the fuck? These people are trying to make some bread. Geil. Aber No! Oh my God! Okay, ja eh, die Katze hat den Abflug gemacht, Mann. Heftig. The US Navy detonated explosives to test out the safety of their Kann man ja ships. Machen. Wieso nicht? Was? The US Navy detonated explosives to test out the safety of their ships. Bro! Alter! Alter, aber das war ein Schiff gsi, Mann. Das kleine Ding dort, das ist ein Schiff. Und dort schwimmt nochmal ein anderes Schiff. Das hat wohl die Ladung dort platziert. Explosives to test out the safety of their ships. Digga, das kommt ja fast bis zum anderen Schiff, Mann. Okay. Ferngesteuertes Düsenjet-Flugzeug, sicher recht teuer gewesen. Bro, das hat gekostet. Ei. Ja, Hey, kurzer damn. Spass gewesen, Mann. Geil. Abgang. Den Clip kenn ich schon, Mann. Ja, aber würde mich anschiessen. Like a Boss, Alter. Schön. Ziehen wir uns nochmal rein, Mann. Schau der Gangster, Alter. Bam! Digga, mach das mal da, Bro. Schön. Okay. So ein Wichser. Aber verdient, Mann. Meine Mutter hat genau das Gleiche gemacht, Alter. Ich schwöre. No. Pass me the money. A What car the reviewer fuck? Thinks that this BMW is difficult to get into, but he found a good solution to the problem. To it. Aha. First of all, you put on your get-in helmet, and voila! It's as easy as that. Da, Digga! Aber der hat's voll in die Fresse! Bam! Oh shit! Everybody! Bro! Bam! Everybody! My sister's pregnant! I'm gonna be a dad! Okay. Ist das das Bullauto? It was at this moment that he knew. He fucked up. Digga! Oh, der Junge ist gefickt, Alter! Was ist das? Eine schwangere Decke? Ist das Fruchtwasser? Digga. Das ist ein nicer Move gewesen. Bark at your dog. I know. What the fuck? Fuck off, bitch! Der hat keinen Bock gehabt, Mann. Ja gut, der ist alt, den kennen wir ja, glaube ich, alle schon. Er gibt sich so Mühe, der Bruder gibt sich so Mühe, Mann. Ja, fast hätte er es, fast. Aber... Das ist geil. Also ja gut, das ist schief gelaufen, aber viel wirklich ist immer geil. This person had some wine delivered to their house. Is your mom in? Oh, I'm 23. Oh shit, ja gut, aber... Aber Leute, so Sachen können passieren, Mann. Ich werde auch heutzutage, ich werde immer noch gefragt teilweise, ja, hast du einen Ausweis, wenn ich will Ziggy kaufen? Mann, Ziggy sind ab fucking 16. Sehe ich aus, als wäre ich 15. What the fuck? Oh, fuck, Bruder! Digga, hat der Glück gehabt, Bro! Bro, aber what the fuck, Digi, hast du den Bus nicht gesehen? Digga, wie kann man einen scheiß Bus übersehen, Mann? Are we yelling at the outlet? What did you do? Geil. All I'm saying is don't give me nice move, Mann. Habe ich jetzt nicht mitbekommen. Was? All I'm saying is don't give me attitude. Ah, okay. Ja, der geht voll witzig, Alter. No, stop. Stop. Hola, Alles soy klar. Dora. Can you say puedes hacerme un sándwich? That means can you make me a sandwich in Spanish? This poor puppy was getting bullied until reinforcements arrived. Hacerme un sandwich? That means can you make me a sandwich in Spanish? I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Geile Scheiße, Alter. Leute, so Sachen zerficken mich einfach, wenn es so unerwartet und verdient kommt, Alter. Bullied until reinforcements arrived. Aha, aha. Oh, da ist Verstärkung, Mann. Jetzt wird gefickt. Someone went to a protest but didn't understand the language they were speaking. A buffalo came by to help this tortoise that was upside down. Oh my God. Schaut euch das mal an. Also, das für die, die es jetzt vielleicht nicht gecheckt haben, das ist ein Schildkröte, der auf dem Rücken liegt. Das hat mich gerade ein bisschen aufgestoßen. Ein Schildkröte, der auf dem Rücken liegt und der Ochs dort, der hilft ihr, sich umdrehen, weil er einfach checkt. Sie kann es nicht selber, jo. Ist geil. Came by to help this tortoise that was upside down. Da! Oh my God! Einfach der Baba. Und dann schaut er noch so Gangster drin, Mann. Au. Ja. Geil. You know the garbage needs to go down tonight. You hear me? Keith! Keith! Kein Alter. What the fuck? Jo, das Ding steckt einfach in der... Digga, jetzt hat YouTube einfach... Er hat einfach weitergemacht, als ich Pause gedrückt habe. Zieht euch das rein, Alter. Das Ding steckt einfach in der Erde. Digga. Der macht einen Messerwurf mit dem Fernseher, Bro. No, fishy, oh. All these people were Fishy. jumping a fence to get into a concert, and this is the one person the police managed to stop. Alter, wie mies, yo. Genau auf der Einbein. This poor deer probably thinks he committed a crime. Ah, Digga! What the fuck, Bro? Ich hab zuerst nicht gestanden, dass das echt ist, Digga. Bruder, schau dir das an, das sieht auch wirklich verdammt echt aus, Mann. Ey, ich hab jetzt ernsthaft gemeint, das ist echt, Bruder. Digga, ich hab gemeint, der hat den umgebracht, Bro. Bäm, Digga! This guy dug a hole in the sand so his pregnant partner could lie in her stomach. Ah, was? Jö! Ah jö, Bruder, das... Jö, Alter. Einfach Ehrenmann. Digga, das ist ein fucking Ehrenmann. Alter, Ehre für dich, Bro. Oh jö. Digga, aber ich lieb die Teile, ja, die sind so für Kopfmassage, Mann. Das ist schon richtig fett geil. Geil. Geil, Alter, das Spiel muss ich auch mal mit den Kollegen machen. A spectator tried distracting these basketball players. This is probably the greatest video you'll see today. Aha, das beste Video, das wir heute werden sehen. Er verbuddelt einen Fisch unter dem Sand und da ist der Fisch wieder. Digga, aber ernsthaft, Mann. Das soll jetzt das beste Video gewesen sein, das ich heute gesehen habe. So ein Bullshit, Alter. Okay. Da hat jemand viel zu This poor erzählen, guy was Mann. going door to door trying to sell something. I don't know if anybody's home, but if you recorded that, send me a video, please. Geil. This dad and daughter are having their first test drive together. Ehrenmann. Ich glaube, sie ist ein bisschen pissed, ha? You play too much. This guy's an expert with using a bow staff. Okay. Get roly poly. Geil ist sie. Should I get a dog? Should I get a dog? Should I get a dog? Nope. Aber was ist das auch, Alter? Sie hat jetzt da die Tasse und wirft die Stöckli, um sich entscheiden, ob sie sich soll einen Hund besorgen. Und für das wirft sie Stöckli um Stöckli um Stöckli, bis mal eins reingeht. Wo hilft jetzt das, deine Entscheidung zu treffen? Also du willst jetzt unbedingt den Hund. Darum ziehst du durch, bis eins reingeht, dass du dir den Hund kannst holen. Hol dir einfach einen verdammten Hund, Mann. Oder lass bleiben, Mann. Verschon das arme Tier, du dummes Kind, ey. Aquariums give anesthesia to their fish so that surgery can be safely performed. Was denn? Der Fisch ist jetzt in Narkose. Zum operiert werden. Geiler Scheiß, okay. Oh, Digga. Oh. Digga. So this guy refused to get help from the paramedics because he didn't want to pay any hospital bills. Abgang. Ah ja, okay, die Flucht ist nur kurz gewesen. Bear. What the f? This delivery driver was scared of this cat. This was supposed to be a baked potato. Oh. These guys took a picture of a random security guard and put him on a t-shirt. What do you think, right there? Okay. appreciate everything that you do, so I wanted to give this to you. Cringe, Bruder, cringe. Richtig schräg, Alter. One of my subscribers recorded this video of a whale inhaling the bubbles coming out of a dolphin. Ja, geil. The dolphin looks so happy. Ey, das ist jetzt wirklich geil. Mann. Fuck will, fuck will, fuck will. Der Bruder fühlt's einfach. One of my Alter. subscribers Geben wir uns nochmal in eine geile Scheiße. Fuck will, Ey, das soll mir noch jemand sagen, Krokodil haben nur das Fressen im Kopf, Mann. Die One of my sind subscribers genauso recorded this behindert wie amazing auf time-lapse mir, video Alter. of One of my subscribers recorded this amazing time-lapse video of moving clouds. Wow, shit. Bruder, das sieht aus wie. Wow, ich kann nicht mehr reden, weil ich begeistert Is bin. muscle- Bruder, Mann, aber das sieht doch echt aus wie so die Wellen beim Meer. Einfach in weiß, Alter. Fett geil, Mann. Einfach fett geil, Alter. This person has muscle control that is so good that it's kind of creepy. Was heißt kind of creepy? Bruder, das ist ja richtig creepy, Mann. Yeah. One of my subscribers rolled a Es cookie hat onto an einfach elevator. gegen das Huhn verloren, Mann. Lost, Bruder. Boah, was ein mieser Wichser, die Schurke dort. Alter, zieht euch das rein, so ein Wichser. Der drückt seinen Kollegen extra weg, dass er den huere Abhang dort runterrollt. Was ein What is your opinion on the Schwanzlutscher. current state of the pandemic? Bruder. Thank you. Okay, ja. This archer is skilled machen die enough das to immer curve an so arrow knapp, on Bro? demand. What? Bre, Skilled Bro, enough to curve an der arrow on demand. Der kann einfach so rund um ein Fass rumschiessen, sogar um zwei, Mann. What the fuck, Bruder? I had over 8 hours worth of videos uploaded to my YouTube channel this year. These were the best videos of 2021 as chosen by you, the viewers. I hope you enjoyed watching my videos this year, and I can't wait to do this again next year. That's the end of this video. I really hope you enjoyed, and I'll see you guys again very, very soon. Later. Alter, Alter, boah, ein richtig geiles Video gewesen, aber das letzte, Mann, das ist ja richtig hart, Alter. I had over 8 hours worth of videos Digga. uploaded to my YouTube channel this year. Alter, These were the best videos of Respekt an den 2021 as chosen Sieg, by you, the viewers. I hope you enjoyed watching my videos this year, and I can't wait to do this again next year. That's the end of this video. I really hope you enjoyed, and I'll see you guys again very, very Aber soon. seht ihr da Later. Immerhin, am Töff hat's auch noch einen Fallschirm dran. Sie lassen den wenigstens nicht einfach auf den Boden knallen, dass er kann. Ich sehe schon unser nächstes Video zum Reagieren. Dort. Danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt Freude gehabt. Ich finde es ein hammergeiles Video. Ist natürlich wie immer unten in der Infobox verlinkt. Ich gebe da noch schnell ein Like raus. Ja, Peace! Cause it get litty when I'm in my city, you know it's more fun when you play without. I need a biddy to show me some titties, the real definition of hanging out. Maybe some kitty, 'cause I'm really pretty, but I know you shy when the gang around. Ain't got no time to just hang around. Fucking the fighting, we bang it out. I get it lit, I get it hot. Just ask the real niggas on my block. She wanna dance, well, I got the moves. I'm looking like Michael Jackson in these shoes. I got a couple hoes I've been loving on, but that shit don't mean nothing to me. I got a couple blunts I've been rolling up just to keep me some company.